Natura non facis saltus, de Rosa María Villarroch, en la antología Algo que decir. Suspiro en el arco fructífero de savia, ante el rubor de la noche en llovizna de vocablos. Susurra el agua, repica belleza el andamiaje de plata, su fuerza asciende al resplandor, ahí convulsa su don, su caudal de pausado alambique. Leído de Alexandra Tarcolea. Hoy voy a plantar un pulmón, de Sara Boca. Hoy voy a plantar un pulmón, madera viva en el paladar, sangre vegetal a la vista, hijo mío al tacto. Quiero darle verde a este terruño, perdido en la muerte, a este terruño ávido de ramas y hojas frescas. Hoy planto a mi hijo herbáceo para que vuelva a respirar, mi amado fragmento de monte, mi chepa de montaña. Hoy planto un pulmón subterráneo, una criatura silvestre, un ser que se desplegará en árbol, en sombra, en inicio de bosque. Leído por Valentina Odriozola. Enfermo de olvido, de Charo Moreno. Antaño vigoroso, ahora apenas recuerda sus raíces. Siente las ramas erizadas por vientos, que han perdido su nombre. Mientras la caricia renovadora del sol queda desdibujada entre sus verdes, el río, compañero ancestral, murmura palabras confusas, desleídas en sus orillas, donde las hojas caen como amores perdidos, hijos de un padre que no los reconoce. Los animalillos buscan refugio en sus espesuras de matorral y misterio. Cruje su dolor de desmemoria, pide auxilio. Los hombres ya no lo escuchan y el bosque, enfermo de tiempo y olvido, lentamente se deshoja y muere. Leído por Alba Ramírez de Primero F. Árbol. Arantxa Esteban, del poemario inédito Sombrero de nubes. Me aproximo al árbol, lo percibo anclado a la tierra, a lo humilde, a lo profundo. Pero su signo es crecer. Crece el árbol hacia lo alto. Sus ramas rozan los volúmenes del aire, besan las capas de la luz, se entregan al silencio oculto de su lenguaje. Abrazo el árbol y su derrota, su determinación tras el incendio. Abrazo su sed que es la mía, el viento que nos zarandea, el rayo. Siento al árbol, madre, padre, pie del mundo. Soy árbol cuando abro los brazos y respiro. Leído por Daniela Fernández. La quietud de las flores, de Patricia Crespo. En el poemario Un solo árbol. La quietud de las flores sobre tu cuerpo vegetal, como quien devana el tiempo, para despertar un letrago. Reconoces la helada de la estación del olvido, la vagarrosa primavera, el ritual del estío, la gravidez de las hojas desplegadas entre tierras. Y ya nada puede ser, y a todo te recuerda, y aún así no temes, ya que nada me detenga. Demeter, leído por Aura. Una leyenda, de Rosa María Villarroch, en la antología Algo que decir. Un reptil de legendaria transparencia baila bajo los tilos. Su ráfaga luminosa dobla el bosque, sortea el precipicio, esquiva el vínculo. Su danza exime de maldad en el entorno escondido. Círculos verdes en la alma de las rosas, en las alas presurosas del relámpago. Fugaz, separación y vacío. El gemido exánime de una gacela estalla sobre el veredicto de la noche. Agua beatífica para el simbolismo oculto de la luna. Agua con luz, agua odorífica, vergel inaccesible, agua de roca, del mito, de la serpiente coaptada del sol. Leído por Elisa Julianécula. Poemas de Paca Aguirre. En conversación con mi animal de compañía. Es curiosa la vida que algunos animales nos ofrecen, incluso aquellos que tienen mala prensa. Yo estuve ayer a punto de llorar ante el cadáver inocente de un ratoncito depositado a los pies de un gran árbol. Qué soledad había en aquel ser pequeño, abandonado junto al árbol, como si la majestuosa acacia fuese el guardián de aquel triste silencio. No pienses en la vida, le dije al perro que me estaba mirando. Piensa en la lejanía de los astros y en la benigna sombra de la acacia.
Mientras freía las patatas para la tortilla, oí que el gorrión de la ventana me decía: ¿Tú cuánta agua bebes? Pues la verdad, bebo bastante, pero no toda la que debería. ¿Y eso? Yo bebo cuando tengo sed. Ya, pero con las personas es distinto. Hay que beber por lo menos 2 litros. El gorrión estaba atónito. Lo noté porque rebulló todas sus plumas. La verdad es que todo es muy raro. No oigo más que decir que se termina el agua. Por aquí nadie hace caso en casi todas las casas. Deja los grifos abiertos. Se duchan sin parar, incluso 2 o 3 veces. Es como si lo del agua les importara un pito. Tienes razón, la gente es insensata, le dije. Y solo cuando le ven las orejas al lobo se asustan. El gorrión me miró con asombro. No entiendo qué tiene que ver el lobo en todo esto. Y la verdad que a mí el tema no me preocupa. Yo con 2 buchitos voy que me mato. Pero vosotros vais camino de convertiros en palmeras. Leído por Sofian. Nuestra máxima culpa. Poema inédito de Arantxa Esteban. Qué arrogancia las personas frente a la naturaleza. Emite señales y nosotros las diseñamos. La naturaleza agoniza ante nuestro abuso. Aún no sabemos que ella manda, mas se duele ante nuestra continua desidia. ¿Quién se cree? Pensamos. Somos más fuertes, más listos. Humanos negligentes y soberbios, dice ella. No por placer, no por diosa. Acorralada se enfurece y nos aboca al lodo. O ella sobrevive o morimos todos. Leído por Silvana Gómez. Haikus de Arantxa Esteban. Huele a tomillo. Todo se hace liviano mirando el bosque. Las alambradas no pueden encerrar ninguna nube. Aún sin raíces, la rama quiere ser un nuevo árbol. El viento marca la dirección del árbol a su capricho. Hasta las rocas parecen más humanas que algunos hombres. ¿Es el desorden de ramas enlazadas o es tu cabello? Es todo un mundo la copa de los árboles en su interior. Árbol quemado, y después del incendio aún tiene vida. Flor de naranjo, su aroma es tan intenso que es comestible. Leído por Sofía Moroso. Plastelina bajo las uñas, de Elia S. Temporal, en Cuaderno de las 3 estaciones. Hay un lugar donde crecen como flores las manos de los niños, donde se cocinan las historias. Hay un lugar donde gotea el tiempo, en lo que todo se huele distinto. Bajo las uñas se os incrustan los colores y asoman las sonrisas entre dientes. Vosotros no podéis mentir. Nosotros no podemos casi inventar ya los nombres de las cosas. Leído por María Monedero Pareja. Flor del almendro, de Arantxa Esteban, del poemario inédito Sombrero de nubes. La especie más noble de la belleza es aquella que no arrebata de repente. Nietzsche. De todas, la preferida, la que quiero pintada en el valle, es la flor del almendro. Cuando la brisa libera sus flores y llueven sus pétalos despacio, me parecen uñas pintadas que rasgan apenas el aire para desconvocar el invierno. Esa belleza que no grita, se posa en el corazón y transforma el mundo. Leído por Lo García. A ver, yo aquí ya me retiro. Flor del almendro, de Arantxa Esteban, del poemario inédito Sombrero de nubes. La especie más noble de la belleza es aquella que no arrebata de repente. Nietzsche. De todas, la preferida, la que quiero pintada en el valle, es la flor del almendro. Cuando la brisa libera sus flores y llueven sus pétalos despacio, me parecen uñas pintadas que rasgan apenas el aire para desconvocar el invierno. Esa belleza que no grita, se posa en el corazón y transforma el mundo. Leído por Lo García. Sara García, lo que se ve cuando no se ve nada. Sabía que tenía algo que contar, pero no sabía cómo contarlo. Entré perdida en el bosque, pero también me perdí en él. Exhausta, la búsqueda se hizo inaccesible.
no me dejaba cazar mariposas. Paré y en el hueco entre dos troncos lo vi. Era precioso. Leído por Pablo Aguilar. Depresión ecológica. Poema de Rosa María Vilarroch. Poemas publicados en Algo que decir. Declina escamas del viento en la edad de los pinares. La luz en moléculas de verde espejo agoniza mientras la herida ciega el aire ímpetu oculto. De violencia la atmósfera añadirá cimiento al sonido calculado por el gran espasmo, guedejas de desaliento sostenidas por necios emblemas de potestad. En página oscura, hebras de aciago espanto o de amarga noche, éxtasis vitreo o muerte evidenciada. En avanzadas vísperas de quebranto ahogan la savia, dúctil los hilos trenzados sobre la tierra y sus dominios. Poema recitado por Javier Portada Hueso de primero de fe.